Fe mek, Thawṭan eng hril ni sien la. Le vawizan tienga eng hril ni sien la. Le vawizan tienga ei program ding mi nei pek. Thuhriltuhai bung 11-na, chang 9-na. Aw tlangval, i tlangvalna chun hlim rawh. I vanglai nihaia chun i lungril chu hlim sien la. A bik takin Kristien Ṭhalai Pawl hapta kan lo hmang chu a zan khatna inthokin Lalpa khawvel thiemnahai hmangin chuongchun kan lo hei ngaiin kan lo hei hmang a. Chu chu fe peiin hi vawizan a zan rukna kan hapta a tawpna. Buoina harsatnahai um loin kan hunhai hang hmang thei dingin le hang ṭan theia kan um ta lei khawmin lawm kan tia lawmthu kan hril che. Vawizan huna kan program nangman mi hrietpuiin mi hmangpui dingin i lunginsietna kan hung ngen a. Vawizan conduct-tu ding le Pathien inpakna hla min hlan pektu ding nunghak Steffi Pathien malsawmna changa hun hung la dingin ei lo ei ko ni raw se. Pathien ropuina dingin ti hla min hlan ka ti. Ei inchuk ding, ei thupui ding chu hun hmang indik le hmang thiem dan a pahnina, zan hnina. Zan hun chen khan ei headquarter tieng inthokin, Pa Lalhmangaisang inthokin WhatsApp hai fe thlengin chuongchun ei lo hei ngai a, zan khat inthokin mi iengzat am ei ngai ding, ei lo en ding ti ruok chu ei hang hriet naw a, amiruokchu zan tin, zan zan chen kha pek a nih a. Kha taka ei lo ngaithlak ṭha ni chun ei subject hi ei hlawkpui hle le ei ṭangkaipui hle khawm ei hang beisei a. Vawizana ei subject ding chu hun hmang indik le hmang thiem dan a nih a. A ṭhe hnuoia technology hai umzie nei taka hmang thiem poimaw. A pahnina dinga i hun keisei ngai naw rawh ti le chawl hun le sinthaw hun siem hlak a ṭha. Chu chu vawizana ei inchuk ding thupui hai ṭhe hnuoi le ang nih a. Le tukum ei ṭhalai hapta ei thupui chu ṭhalai le hun a nih a. Zan khatna khan, Thawṭen zan khan hun hlutna le a poimawna ti ei lo hei ngaithlak a. Hun hi poimaw em em a, khawvela mihriem cheng taphawt hai chun hun hi inang sengin ei dawng a, ni khat sung darkar 24 ei nei seng a, chu chu hun hmang thiem le hmang thiem naw chunga an nghat a. Chuleiin chun mimal chunga, nanga chunga le keia chunga an nghat a. Chuleiin chun mi tam takin hun hi saphai lem, mi thiem mi var lem hai chun hun hi pawisa a nih an lo ti a, chuong khawp chun a lo hlu em em a. Amiruokchu eini a bik takin tlang mihaiin hun hi ei hmang thiem naw ni ngei a ta. Chuleiin chun tukum ei ṭhalai subject-a khawm ei inchuk tlang dingin hun poimawna le hlutna hai hi a bik takin ṭhalai hun lai hin hang hriet thar inla ei nuom a. Chu ding chun ning a ta, ei hotuhaiin hi hun hlutna poimawna hi hang hriet inla ti hi an mi nuompui leia subject-a ei hang inchuk a nih a. Tuta ei subject hi ei hmang ṭangkai hle chun ei future, khawm vawisuna i hun hmang khan i future ding i hmang thiem le hmang thiem naw khan an nghat a nih ti ei thuhai khan ei lo inchuk a. Leiin chun hun hi mi po po ta dingin pek ei ni a. Chu chu hun hmang thiem le thiem naw chu mimal chunga an nghat a ni nih. Chu chu fe peiin vawizan ei hun tawp tak zana hun hmang indik le hmang thiem dan a ti a. Chu chu ṭhe hnuoi chu technology hai umzie nei taka hmang thiem a poimaw a ti a. A bik takin eini tlangmi a naw leh eini hnam ti ngei ti. Tulai technology, computer age ei ti a, khawvel a changkang pei a. Tulai lem chu a chin a lien, a pasie, a hausa ti loin, in tina hin mobile hi chu ei nei deu fur a. A lo khawsa thei deu haiin phone changkang an lo chawi rawn deu a. Tlawma ngirhmun loin fuk rak naw hai chun ei rengin ei lo nei naw khawmin, insunga phone changkang ei ti dim, smartphone, in khata chu pakhat ei kawl seng ei hang ring a. Chu lai ei khawvela chu technology chun ṭhalai a bik takin vanglai, ei ṭhat lai hi Lalpan a mi dit hun ve a nih a. Chuleiin chun hi thiemna khawvel varna technology hai hmangin ei hun ṭha tam tak hi a mi fak zo pek niin an lang a. Nang khawm ngaituo la, i hun hmang tahai kha iengtin am i hmang a, hun kha i hmang thiem am, ka hmang thiem am ti hi mi tinin ei ngaituo dingin a poimaw em em a ni nih. Chuleiin chun ei hmang thiem naw leiin hun khawralna, hun hi, hi ngai ei kuta ei chawi mobile le thil dang dang, TV ni sien la, laptop ni sien la, hienghai hin ei hun tam tak hi a mi fak zo pek niin an lang a. Chuleiin chun vawizan tieng hin hun hi hang set thiem inla, hang hmang thiem inla chu ni khata darkar 24 khawm hi hmang thiemhai ta ding chun thiem takin an hmang a, indei tawkin an hmang thei a nih. Chuleiin chun ei hun hmang tam tak hi ei kuta ei chawihai le in hmuna ei nei TV hai le thil dang danghai hin ei khawral hi a tam em em a. Chuleiin chun ei khawsakna ding tam tak chu ei hun hmang thiem naw lei hin khawsakna rama khawm hin changkang nekin, hmasawn nekin ei tla hnuoi am a ni aw ti dingin a um a, tulai ei khawvel a bik takin ka ṭhalai chanpuihai vawizan tiengin phone hang ti ngei tih, tulai a ding chun a chin a lienin ei hang chawi deu far a. Phone bo hin ei khawsa thei nawh, ei dam thei nawh tiin la an khel khawm ei hang ring naw a. Ni khat sunga phone ei hang tem naw khawm hi ei invet tum el ang a nih a. Network hai hung ṭha naw a, iem a tia signal hai ei hmu ṭha naw lem chun ei lung khawm a sen zawk zawk. Chuong khawm chu ei hang tawng mek a ni nih ei khawvel. Chuleiin chun ei hun hmang le ei thil neihai hi eini'n thunun lem loin, ei thil chawihai le ei thil neihai hin a mi thunun lem angin an lang a. Chuleiin chun a poi em em a ni nih. Chuleiin chun vawizan tienga ei subject hi a poimaw em em a, tulai a bik takin ṭhalai nun ei hang en a, ei kohran el chau ni loin a khawvel ei hang thlir vel a, khawlai lai tulai ṭhangthar ṭhalai a bik takin hun hi ei hmang thiem naw em emin an lang a. Chuleiin chun insunga khawm ni sien la, ei phone hai hi chawl loin ei kut hin ei chawi zing tiin la inkhel bek naw nia, ei char sung amani hai hin ei hang chawi naw chau a nia. Chuleiin chun ei future ding vawisuna i hun hmang khan an hriet thei a. Chuleiin chun vawizan tieng hin technology hai hi umzie nei taka hmang thiem a poimaw a tia. Thil ṭangkai tak le sawrkar pain a hmang a, a siemna san tak chu thiem taka hmangtuhai ta ding chun phone hai khawm chanchin inhrietna le information iemani danghai khawvel chanchin hrietna chun a ṭha em em a. Annawleh tienlai ni ta loin tulai chu minute 1 kar khawm ram hla tak tak hai ei sung le kuohai le khawm ei hang inbiek thei a, a var zangin a changkang ta em em a. Chu kawnga chun ei hmang thiem chun ṭangkai tak a nih. Amiruokchu ei hmang thiem naw ruok chun ei hun chau mi faral loin eini a kawltuhai ngei khawm kha mi suksiettu a lo tling a ni nih ti hi vawizan tieng ei hril lai nuom a. Leiin chun WhatsApp, Facebook tihai le TikTok le thil dang danghai hi mi tinin ei hmang a, ei en seng a, amiruokchu sinthaw huna mobile hai ei kuta ei chawihai hi sie thlang am inla, chuongchun sin kha taima tak le ringum takin hang thaw inla chu a ṭangkai ding eini khawm lawm ei ta. Amiruokchu tulai ei ṭhalai, tulai ei khawvel chu phone boin ni ei hmang thei nawh ti inla an khel ei ring naw a. Leiin chun kei khawm ni lang, ka ṭhalai chanpuihai khawm tu el khawm ni inla, chuong chu ei ngirhmun an tak leiin. Chuleiin chun hmang thiem, hun hmang thiem, ei thil neihai hmang thiem hi a ṭul ta tak zetin an lang a. Chuleiin chun mi tam tak chu phone le thil danghai inhmangna hin hun hi ei khawral a, a mi fak zo pek a. Ei thaw ding tam tak khawm thaw loa mi sukbalhatu chu ei kuta ei chawihai vawisuna khawvel changkangna ei tihai, laptop le TV le mobile hai khawm ni sien la, chuonghai chu eini tieng panga mi suksietu, inthluntu a ni rawp hlak a nih. Chuleiin chun bu ei fak khawmin, ṭhen lem chu bu fak lai khawm ei hnel a, ei hmet zing a. Chuongchun hun kha ei ti hmain mobile ei them lem hin chu hun a fe hmel ei hriet phak naw a. Sin ei hang thaw lem hin chu hun hi sawt takin ei ngai a, amiruokchu TV hai en a, mobile hai en, laptop hai ei hnel a, ei hang en chun hun hi a liem duk duk a, chuongchun ni khat khawm hi a tawi em em a ni nih. Leiin chun sin thaw mi chun hun hi an pam em em a, chuongchun tawngkhawp lo khawpin darkar 24, 12 khawm hi chuongchun a hmang thiem a. Chuleiin chun vawisuna nang le kei ṭhalaihai hin hun ei hmangna kawnga hin hmang thiem le ei thil neihai hieng technology vawisuna changkang tak tak ei kuta ei chawihai hi ei zuk tieng khan, ei thil neihai khan mi control naw sien la, mi thunun naw sien la, eini a kawltuhai hin control thiem lem inla, hmang thiem tum inla ti hi ei hang nuom em em a ni nih. Chuleiin chun TV hai khawm sawt tak tak ei en a, social media hai thawnain hun tam tak hai ei khawral a, mobile hai khawm ni sien la, umzie nei taka ei hmang chun a ṭangkai em em a, amiruokchu ei hmang thiem naw ruok chun hun tam tak a mi fak zo pek a, insunga khawm ei nu le pahai mi hal rawnna tak, mi kawk rawnna tak khawm ni ngei a tih. Chuleiin chun ei insunga mi suksietu mei ti ding, inselna suksuoktu khawm vawisuna ei thil chawihai te hi a nih a. Leiin chun top up man ding a ṭul a, internet man ding a ṭul a, phone changkanghai ei nu le pahai kuoma ei ngen a, ei nuhai ei sukbeidong a, ei pahai ei sukbeidong a. Chuongchun an nauhaiin thil an mi hni chu thaw lo thei loa ngaiin chuongchun a harsa khawmin an nei naw khawmin khawlai lai an thawkin amani zawngin chuongchun phone hai an mi inchawk pek a, an mi inchawk pek e tia hmang ṭangkai tum le thiem taka hmang nekin nu le pahaiin an mi mamaw huna an mi ko khawma ko pawp ni ta lo, an mi tir nuom khawma tir hman ni ta lo. Chuong ang chun ei phone neihai hi ei sietpuiin an lang em em a. Chuleiin chun vawizan tieng hin a bik takin eini ṭhalaihai, ei phone neihai, ei thil neihai hi ei hmang thiem inla, hun le inmila chuongchun ei hmang thiem ding hin vawizan hin hei inchuk tlang inla. Chuleiin chun hieng ei thil chawihai, technology hai hin ei nungchang khawm tam tak a sukdanglam a, hieng mobile le thil dang danghai an thawk hin nungchang ṭha naw le chuongchun thil tirdak tam tak hai khawm ei mobile-a hin vawisun hin a kim ta em em a, iengkim en thei hmu thei an ta. Leiin chun ei nun khawm tam takin a mi suksiet thei a. Leiin chun addict a mi ṭhuoi lut thei zing a ni nih. Chuleiin chun vawizan tienga ei hang dit em em chu ṭhalai le hun hmang thiem hi a poimaw khawp el a. Leiin chun hi vanglai ni hi ei lo hmang fuk naw chun la ki le la siem ṭhang ka ta ti thei an naw a. Hun hi tu khawmin ei ko kir thei naw a, a liem chu liem ta, a hung ding mek, ei la hmang ding mek hi. Chuongchun ei hun hmang tahaia khan en a, ei lo hmang ṭha naw, ei lo hmang thiem naw ni chun, ei hun la neia hin ieng chen am ei nei ding ei hriet nawh. Chuongchun ei thupui zan hnina khan hun po po hi Lalpa ta a nih a lo ti a. Leiin chun hun hi ei ta ni lo a na, mi petu Pathien ta a na. Leiin chun hunhai hi ei hmang thiem naw chun Lalpa Pathienin ka hun pek hi a hmang thiem naw nih. A taksa ta ding le ama inhawitirna ding chauin ka hun pek hi a hmang a, ka ta dingin hun a mi pek hman naw a, ka ta ding khawmin an hmang hman naw leiin tiin ei hringnun khawm a mi lak el thei a nih. Chuleiin chun hun hi a poimawin a hlu em em a nih. Leiin chun a hlutna san hi vawizan tieng hin hei hre thar inla, ka ṭhalai chanpuihai ei nuom em em a ni nih. Leiin chun a ṭhat tieng khawm hril ding tam tak um a tih. Amiruokchu ei hang hril seng naw ding a na. Leiin chun a poimaw tak el chu technology hai hi a hun taka hang hmang thiem inla. Chu chu eini tieng panga vawizan tieng inthokin ei thil neihai kha einin thunun tum lem ei tiu a, ama mi thununna le mi control-na ni loin, chuongchun hun hang hmang ei ta, tulai ṭhalai lem chu tienlai deu khan, eini khawm ei la naupanga chu, ṭhalai hun ei lo hmang ve a, khang lai khan chu phone hai khawm hi changkang hai khawm a lo um phak naw a, keypad hai dam ei hmang chawk a na, tulai chu khawvel changkang ruolin, chuongchun ei hang nei deu fur a, zan sawt tak tak, ei khumahai, ei puon pahnuoihai, ei hmet ai sik a, zan sawt tak tak, dar 1 dar 2 chen chen games hai ei inhnel a, chuongchun Pathienin chawlna hun dinga hun a mi pek zan hun, chu chu ei hmang thiem ta naw a, mobile inhnelna themna ei hmang a, ei ruolhai le sawt tak tak hai ei inchatting a, hun ei hmang a, film hai en a, annawleh tulai inlar em em PUBG mei ti ding, games dang dang hai ei inhnelna ei hmang a, zing tho ta loin chuongchun hun ei hmang a tam tak. Leiin chun nu le pahai khawmin an mi beidongpuina chu, chu chu ni nih. Phone hi a ṭha naw ni ṭhak naw a, a ṭha em em a, thiem taka a nina ding taka ei hmang chun ṭangkai em em ni si kha. Ana chu kawltu'n a hmang thiem naw pha pha le, insunga khawm sietna an tlun thei a, ei hringnun ngei khawm a mi suksiet thei a, leiin chun insung inselna le inhalna khawm a suksuk rawn tak chu vawisuna ei thil chawi, ei mobile hai hi ni mei a tih. Nu le pahaiin an mi kawkna le an mi halna khawm ei mobile hmang thiem nawna, ei them thiem nawna hi ni tak a tih. Chuleiin chun tulai ka ti nuom, ka ti nawk hlak a. Tulai ṭhalai lem chu tha inthak zawk zawk khawm ei nei naw, ieng lem ei ti chun zan sawt tak tak dar 2 dar 3 chen chen phone hmetna ei hmang a. Zing inhnu takin dar 9 dar 10-in ei tho a. Chu chun bu khawm ei hang du naw a, chuongchun ei tha khawm hi an thak zawk zawk naw nih, eini hunhai chen lem khan chuongchun ei thahai la an thak a, ei thahai a fan a, chulai tul chu, chuong ang ding khawm chu ṭhalai lai hin ei vang ta em em a ni nih. Leiin chun hieng mobile hai khawm hi miin current thila an siem an leiin, a hun ei khawral el chau ni loin, ei taksa ta ding khawmin, hriselna ta ding khawmin a ṭha naw em em a, a bik takin hieng mobile chawl loa inhnelhai ta ding lem hin chu mithai khawm a sie thei a, mithai khawm a chau thei a. Chuleiin chun a poimaw em em a nih, hmang thiem a poimaw tak zet a ni nih. Chuleiin chun ei hun hmang hi hmang thiem inla, ei thil neihai hi hmang thiem inla ti hi ei subject khawmin a mi nuompui leia, tukum ei subject inchuk dinga a mi hung thlang pek a ni nih. Le ei thupui a ṭhe nawi pahnina dinga, i hun kei sei ngai naw rawh a ti a. Leiin chun ṭhalai tam tak tulai chu ei zuk ti ang khan hun hi kei thei, sukchawl thei an naw a, fe zing an lei hin hun liem tahai kha ko kir thei an ta naw a. Leiin chun tuta present-a ei hmang zing hi a poimaw tak zet a ni nih. Zinga ding vawisun i hmang dana khan an nghat a ni ti kha hre inla. Tulai ṭhalai tam tak chu ei subject-a mi ziek pek angin thabo, ieng leia ei thabo am ei ti chun, lucky tai zuk ti ang khan zan sawt tak tak hai ei meng a, ei phone hai ei hmet a, zing tho ta loin chuongchun tha inthakna am ei ti ding, teimakna am a ni ei ti ding, khang khan mihriem tienga a hung um ta. Chuleiin chun thabo, nu le pain thil chite thaw dinga an mi pek khawm, zuk thaw zo, zuk thaw a, zuk zo el ding khawm, nakie le ei ti a, nakie ei ti zo pha le, zan tieng le, annawleh zana ei ti pei a khang khan, zuk zo el ding thil chite thaw ding an mi pek khawm khang khan, nakie zan tieng le, zana le ei ti nawk a, zinga ei ti nawk a, chuongchun hun hi ei kei sei pei, ei kei sei pei a, leiin chun hieng ang khawm hi ching lo chi a ni nih. Chuleiin chun hieng ang ei hun ei hmang thiem naw leiin pasietna chu ei lampui hin a um zing a nih, tiin ei subject buin a mi ziek pek a. Chuleiin chun zan hunhai dam ei hang rem a, hang inel loin chuongchun a lan hma e tiin ei mobile hai ei hang hmet nawk char char a, zing tho ta loin chuongchun hun ei hang hmang pei a, Chuongchun hun hi a liem duk duk a, nang le keiin ei hmang thiem naw lei a nih. Hun chu tu ta bik a ni naw a, Lalpan mi tin ta dingin, khawvela mihriemhai ta dingin hun chu a mi pek inang seng a, a darkar khawm inang sengin a mi pek a. Chu huna hmang thiem pa chun hlawk takin a hmang a, a hmang thiem naw pa ta ding ruok chun hun hi a thamral mei mei a ni nih. Chuleiin chun saphai khawmin hun hlutna a pawimawna hi an lo hriet a. Leiin chun time is money an lo ti a. Chuong khawp chun mihaiin hun hi an lo pawimaw, an lo hmang ṭangkaiin an ngai lo hlu em em a ni nih. Leiin chun hun hi a pawimaw em em a nih. Thil reng reng hun ei siem hlak a, committee khawm ni sien la, ieng thaw ding khawm ni sien la, kha huna ei tlung thei nawna chu hun ei vawng dik naw lei a nih. Leiin chun a hun taka ei tlung theina ding chun inhnungai naw la, chu chu huna chun tlung hlak ei tih. Chu chu ruolhai ei ban ve phakna a ni nih. Chuleiin chun sin thaw ding reng reng khawm zuk thaw el ei tum ngai naw a. Nakie met le, annawleh a la lum e, zan tieng deu le ei ti nawk a, zan tieng deu le ei hung thaw le, zan a law law le ei ti nawk a, khang khan thil chi te te hai khawm kha ei keisei pei, keisei pei a. Leiin chun tulai ṭhalai bik takin hunhai hi ei hmang thiem nawin an lang em em a. Leiin chun vawizan tiengin ei hmang thiem ta inla, hun hi dik takin ei hmang inla ti ei nuom em em a nih. Leiin chun chawl hun le sin thaw hunhai khawm hi siem a ṭha a, taksa hi sawl theia Lalpan a mi siem a nih a. Chuleiin chun Pathien khawma taksa chawl hadam dingin zan hun dam a mi pek a. Chu chu mi tam takin tulai ei ṭhalai ti ngei te, ṭhalai hlura ei subject a ni bawk leiin, leiin chun ei hun hmanghai dam hi ei ngaituo chun khing tieng pang taka chu ran ang deuin ei um ta a, zana ei meng a, suna ei zal a, ei in a, chuongchun a letlingin khawvel hi ei hmang tain an lang a. Leiin chun vawizan tieng hin Lalpan chawl hun a mi pek zan hun hi a hun taka hang chawl inla, hadam inla chu ei mithai, ei taksa, ei kut, ei kehai, ei ngaituonahai khawm sien la, chuongchun hadamin chawl thei a ta. Chu ni loa zan hun ei rem an le ei phone hai ei pawt dawk nawk a, zan sawt tak tak hai ei them, ei hmet nawk hi, leiin chun hriselna ta ding khawmin a lo pawi em em a ni nih. Leiin chun ka ṭhalai chanpuihai tam tak hieng hunhai hi siem thiem hi a pawimaw em em a ni nih. Leiin chun vawizan tieng hin chawl hun Lalpan a mi siem pek zan hun hi a ni nang taka vawizan tienga hin hei hmang dik thei inla, hang hmang ṭan inla, tukum ei subject hi ei hlawkpui hle dingin ei hang beisei bawk a ni nih. Chuleiin chun sin khawm hi, sin thiem le thiem nawhai kar hi hla em em a. Chuleiin chun sin khawm hi hlawk taka hmang hi a pawimaw em em a nih. Leiin chun vawisuna i sin thaw kha a hlawk am ti hi ei ensin hlak am? Leiin chun ei subject buin a mi hril, i in sunga dingin tui i lo thal bit a, hmun i lo phit a ni thei. Chuong hunhai chu invest la. Chuongchun hripui an leng a, hi zoa hin ṭamna dam hung zui el thei. Lo indik hrim ni sien la, i hun i hmang mek kha i invest am? I thei ang angin, chuongchun kitchen garden, thlai hun dam siemin hun dam hi hmang ra, i hmang am ti dam a nih a. Leiin chun hun hmang thiem a pawimaw em em a ni nih. Leiin chun sin thaw, ei thaw khawmin ei sin thaw kha a hlawk am? Zing huna i lo dam naw thei, i lo pei naw thei, i lo hrat naw thei, kha huna ding kha vawisuna i hun hmang khan i zinga ding kha i sie khawl thei a ni nih. Leiin chun hun hi pawimaw em em a ni nih. Chuleiin chun mi thiem mi varhaiin an lo ziek suok. Vawizan tieng hin vawisuna i sin thaw kha a hlawk am? Hlawk loa nuoma hun ei khawral mei mei chun zing huna i lo hrat naw thei, i lo na thei, i lo dam naw thei, kha huna ding kha i fak ding kha i sie khawl ding a nih. Vawisun huna i ni hmanga khan, i hun hmanga khan ti hi a pawimaw em em a ni nih. Leiin chun a tawpna taka dingin ni khat sungin darkar 24 Lalpan a mi pek seng a, tukhawm chu hun siemtu chu Pathien a nih ti hi ei chieng a poimaw em em a. Chuleiin chun ei hun hmasa tienga ei lo inchuk ang khan hun hlutna le a poimawna, mi'n chu hun chu a ngai poimaw, a ngai hlut naw chun ama a hun hmanga a future ding chu an hriet thei a ni nih. Chuleiin chun ei hun hi iengtik am a tawp ding mitin ei hriet naw zing laiin, nitin hun Lalpan a mi pek hi hlawk tak le thiem taka hmang chu nang le kei ei mawphurna a ni nih ti hi vawizan tieng hang hre thar inla ei nuom a. Leiin chun hun po po hi Lalpan a la suktawp ding a nih. Chuleiin chun Pathien hun biru ta khawm hin hun nuhnung a ni tah ti ei hriet thei a. Ei khawvel boruok hai, lumlet hai en chun khawvel nuhnunga um ei nih, khawvel zan tienga um ei nih ti chu ei hriet a nih. Chuleiin chun i hun lo hmang tanghai kha insira a ni khawmin vawizan tieng hin ko kir thei an ta nawh. Amiruokchu i present, i hmang zing le la hung ding hi thiem tak le hlawk taka hmang dingin vawizan tieng ei dit a. Chu baka ei hriet dinga poimaw em em chu hun hi i ta ni naw, ka ta ni naw, mi petu Lalpa ta a nih ti hria. Chu hretuhai chun indik tak le fimkhur takin hun hi hlawk takin an hmang tum hlak a ni nih. Chu chu hmangtuhai chu mi inhnar um, mi ropui, mi lien an ni hlak a ni nih. Leiin chun vawisuna i future ding chu, vawisuna i hun hmang khan a hril ding a nih ti kha ei hriet seng dingin ei nuom a ni nih. Ka neka thiem le var vawng ning in ta in hriet vawng a, chuleiin chun vawizan tieng hin a thar takin hun hlutna le a poimawna, hmang thiem dan dinghai khawm ei inchuk thar inla, ei inchuk el chau ni loin ei hmang thiem inla ti hi ei nuom em em a nih. Leiin chun vawizan tienga ei subject technology tulaia ei hmang mek, ei kuta ei chawi zinghai hi hang hmang thiem ei tiu ti hi vawizan tieng ka hei incha nawn cheu ni sien la, ka ṭhalai chanpuihai rengin chu chu dungzui chun hun hi a hlu a nih ti hre senga fimkhur tak le ei hun po po hi a mi petu Lalpa dit dana ei hmang theina dingin tawi tea thu Lalpa ei hang hrilhai chu mal mi sawm pek raw se. Lei hun tawp tieng lo ei hnai ta, zinga ei program ding suklangna lang nei tih. Ṭhalai Sunday program, date 30 thla 5, kum 2021. A hun dar 10 a chanve zing. Thuhriltu Pastor Lalbiekmawi, solo nunghak Steffi. Zan tieng a hun dar 4. Thuhriltu Pastor Lalringmawi, solo nunghak Rose Ruhlupui. Chu zinga, zingkar le zan tienga ei program ding a ni nih. Le hun tawpna lo hmang tum ei ta. Zinga Lalpan hun ṭha mi pia, in lai hmuna Ṭhalai Youth Sunday ei hmangna dinga Pathien kuoma inkawltirna le vawizan tienga ei hun tawpna, hun kharna ṭawngṭaina nei ka ta, chu chu ei hun ei hmang zo ding ni raw se. Ṭawngṭaina lo nei tih. Lalpa kan Pathien, i kuoma kan ngenna angin hi vawizan tieng keini bik takin Christian Ṭhalai Pawlhai kan hapta Thawṭan zan inthoka kan lo hei hmang chu vawizan a tawp zan mi ṭhuoi tlungin khawvel buoina le harsatna kara kohran sunghai khawm ni sien la harsatna um loin hi vawizan tieng kan program nuhnung takhai hang hmang theia kan um a, kan hmang lai zing khawmin Lalpa buoina le harsatnahai mi tung kara nangman mi ṭhuoi a, hi kan programhai khawm a bula tawp chen i mi umpuiin mi ṭhuoi a, i thuhai, i hlahai tam tak kan zuk hril kan ngaithlakhai kha ngaithlatuhai le kan reng elin keini tieng panga iemani tak keini a hlawkna le inṭhanglienna hmasawnhai kan nei theina dinga i thu kan hril le inpakna hla kan ngaithlakhai kha kan chan senga nangin mal mi sawm pek ding lunginsietna kan ngen che. Le zing huna Ṭhalai Sunday kan hmangna dinga programhai khawm kan ei tiem lang a, Lalpa keini chun kan hma ela minute 1 hung tlung ding khawm hi hriet lawkna le hmu theina kan nei naw, chuleiin chun zinga kan program kan tiem lang khawm kha khawvel buoina le harsatna kar khawm ni sien la nangin hun ṭha i mi buotsai pek a, zinga kan program ding le zing le zana mihai a hun taka iengkhawm buoina um loa hmanga, chuongchun i thuhai kan ngaithlak a, kan hringnuna dinga inṭhanglienna, hratna kan nei theina dinga, kan program mal mi sawm a, mi sukpuitling pek lunginsietna kan ngen che. Kan vawizan a tawp chen in hmangpui leiin lawmthu kan hril bawk che. Kan suksuolna tam takhai ruok chu thara mi ngaidam dingin, chuongchun i hming ropuina ding chauin sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin kan hung ngen che. Amen.